Nyob zoo na, hnub no mas yog lub 3 hlis vas thib 11, mas kuv yuav tham zaj lug nruag, zaj lug nruag yog lug nruag nplog, no yog nplog li na, cov laug tham li ntawd mas yog nplog, zaj no yog nplog na, yog ob tug txiv tub nplog na. Luag cov laug tham li cas ces kuv tham li ntawd peb mloog. Tsis paub tias ob txiv tub nplog ntawd nws muaj puas tsawg leej los tsis paub os, tas luag tham ntawd ob txiv tub nplog no xwb no na. Mas luag tham li cas ces kuv tham li ntawd. Ob txiv tub nplog mus zuv nag ncuav no na, mus zuv nag ncuav ces ob tug zaj os, luag tham tias ib tug zaj lab hab zaj dlawb no no mas, mas tus zaj lab mas yog nws nyob ntawm tus dlej ntawd os. Tus zaj dlawb mas yog nws tuaj qhov twg tuaj, tuaj qab tes tuaj los tuaj qhov twg tuaj tsis paub na. Ces ob txiv tub nplog ntawd mus zuv nag ncuav ces tus zaj txa kiag ua ib tug nplog thiab, ob tug tham tias, meb puas pab tau kuv? Yog meb pab tau kuv no ces kuv yuav coj meb mus nyob rau ib lub loos taj no na. Ces ob tug tias, ua li cas? Tus nplog, tus zaj lab ntawd has tias, yog ua li cas koj kom wb pab koj? Ub, zaj dlawb yuav tuaj txeeb kuv quas puj thiab, yuav tuaj txeeb kuv vaj tse nyob. Zaj lab ntawd has li ntawd rau tus nplog na, yawm nplog na. Ces zaj lab tas, yog meb pab tau kuv no ces kuv yuav coj meb mus nyob rau ib ntsug laj av tug tug no mas. Ces nws tias, ua li cas wb ho pab tau koj? Meb twb muaj rab neev ne. Nws zaj qha li ntawd, qha li ntawd rau ob tug na, meb twb muaj rab neev ne. Ces peb hnub tom ntej no moog na, ces zaj dlawb tuaj txeeb kuv vaj kuv tsev thiab tuaj txeeb kuv quas puj me nyuam no na. Ces yog meb pab tau kuv no ces kuv yuav coj meb mus nyob rau ib ntsug laj av teb chaws tug tug no no. Tag nim no cov nplog mas puab nyob rau qhov av tug tug hab puab nyob rau tej huv taj nrag xwb los thaum ub zaj yeej muab puab mus nyob na. Puab thiaj li nyob rau huv taj nrag na. Meb suav hnub nuav lawm tom ntej na, peb hnub tom ntej na, ces meb hnub peb na meb tuaj na, meb tuaj txug ntawm lub pag dlej no, ntawd yam tus dlej kuj tsis luj heev tej zag. Meb tuaj nyob ntawm lub pag dlej no zuv na, yog tas thaum twg zaj dlawb tuaj mas, tuaj mas dlej nrov, dlej yeej phwj ntsoog tuaj no. Ces kuv nyob ntawm no ces kuv yeej tawm ncig yeev ntawm lub pag dlej no hab os. Ces yog tas nws tuaj ncaj nkaus meb ces meb tuab neeg tsuas na, meb tuab neeg tsuas mas Nws nyiam nplawm toj nplawm peg los meb txhob ntshai, kuv yeej muab meb nqa mus tso rau ntawm qhov chaw kuv yuav ua vaj ua tsev rau meb nyob no na. Ces qha zoo rau ob tug no, ces ob tug txom txom nyem li thiab, mus paab seb zaj lab puas paab tau yus no no ces peb hnub ces ob tug Zob Xub thiab Khu Xub ncaj li na. Ces ob txiv tub tuaj nyob ntawm lub pas dlej ntawd zuv no, ces tsuas lug kiag ib nyuag kob nag nrov zuag xwb ces tag nrho xwb ces zaj dlawb tuaj nrag ua tuaj no, tuaj ua dlej haiv suv tuaj ntag no na. Ces nws mas nws qha tas, yog tas kuv tuaj sab saud xwb no ces meb txhob tua, kuv yeej li lawm na. Qha li no rau Nom Qhov Mab no, Nplog no na. Yog has tas meb pum ho kuv tuaj sab huv ntau xwb no ces meb mam li tua. Yog tas kuv tuaj sab saud xwb ces nws kov tsis yeej kuv ces kuv yeej muab nws ua kom tuag no. Ces thaum ob tug tuaj mus sib kauv na, ces saib ces tus zaj dlawb mas ib no ntxeev hlo taub hau, tshoom kiag taub hau tuaj saud, tus zaj lab ntxeev hlo taub hau tshoom hlo taub hau tuaj saud sib dlu sib dlu no no. Ces o, me tub, ntshai wb yuav tau tua na, zoo nkaus li kuv tus zaj lab yeej tuaj sab huv ntau xwb na. Ces tej zaum tus zaj lab yuav kov tsis yeej na. Ces ob tug muaj xub tshuaj zoo lawm na, muaj xub tshuaj ntaus rab xub zoo lawm ces ob tug nyob tim ntug dlej ces ob tug zaj sib ntsuag zug sib ntsuag zug ces saib tias ub, zaj lab tsis tshua tawm saum nplawm dlej na. Ces zaj dlawb pheej tawm sab saud xwb, zaj lab tuaj sab huv xwb na. Ces leej txiv tas, tua na, wb tua. Ces leej txiv tua neeg rau tus zaj dlawb ntau ris nphau ces toj roob hauv pes nphau nphwv ces ob tug tsis nco qab li lawm no. Zaj lab muab ob tug nqa hlo mus pov rhees ntawm lub loos taj, zaj lab qha ob tug no. Ces zaj lab, ob tug yeej tsis ncu li no na, ob tug yeej tsis ncu qab has tas ua cas thaum ntawd ob tug mus nyob tod no. Ces zaj lab muab ob tug nqa mus pov rau tod na, pov rau tom lub loos taj ntawd na. Ces zaj dlawb tuag na, zaj dlawb tuag zaj lab tau lug kav teb chaws os. Mas nws no mas zaj yuav sawv mas thaum muaj kab lab lab, mas tsis muaj kab dlawb os. Tus zaj lab kov yeej na, nplog muab tua ne. Mas nim no nplog thiaj tsis ntshai zaj os. Nplog thiaj li mus ua tsev ze ze ntug dlej, nplog tsis ntshai zaj na. Hais no mej paub xwb mas. Ces poob nthav ib nyuag ntsis, ib nyuag ntsis kws tus zaj dlawb ntawd nphau kwj ha tag na, ces nws tuag lawm, nws thaum nws nplawm toj roob hauv pes av nte kwj ha tes lob quas lug na. Ib nyuag plag ces tus zaj lab mam li txa kiag ib tug yawm nplog no, lug nrug ob tug tham na, mej paab tau kuv lawm, ces kuv yuav muab loob loos tab aav no rau meb, meb ua noj ua haus tab meb ua vaj ua tsev nyob no na. Mas nim no nplog thiaj li nyob cov loos taj xwb os, hab nplog tsis ntshai zaj na. Mas zaj twb yuav pab nplog los, mej paub li no xwb mas. Ho zaj no mas lug nruas nplog, zaj laug tham na yog lug nruas nplog tsis yog lug nruas Moob os. Yog lug nruas nplog na. Ob txiv tub ntawd mas yog nplog os. Ces tham li no rau mej mloog. Has tas tag nim no nplog nyob tej qhov loos taj xwb los thaum ub zaj yeej muab faib rau nplog, yeej muab faib kom nplog nyob tej qhov loos taj os. Peb Moob muab hais tias peb tsis tau paab dlaab tsi li no, tsis tau paab zaj tsis tau paab dab tsi li, peb thaj nyob pem tej toj roob hauv pes, ho nplog los mas nplog paab zaj os. Zaj tub tu tej qhov av tug tug rau nplog nyob na. Kom mej paub li no xwb mas. Cov laug tham lug nruas muaj muaj tseeb os, puab tsis yog li tas lam has na, has tag tag na, muaj tag tag li os. Ces zaj lug nruas no los kuj tsis ntev na, thiaj tus zaj ntawd mas kuj tsis paub has tas zaj puas lug ua vaj ua tsev rau ob tug txiv tub ntawd nyob, tej zaum yuav ua vaj ua tsev rau ob tug txiv tub ntawd nyob na. Mas nws twb txa tau ua tuab neeg ne, nws txa tau ua tuab neeg, nws ho lug ua vaj ua tsev zoo rau ob txiv tub nplog ntawd qhov puj me nyuam nyob na. Puab ho ua ib yam luag tham mas yog li ntawd mej ne, mej nyiam nyob li cas no na? Mej nyob hauv av ces kuv ua tsev rau hauv av mej nyob. Mej tias mej nyob saum ib nta, ces kuv ua tsev saum ib nta rau mej nyob no na. Ces nplog tham ua tsev saum ib nta os. Ces nws tias yog li ntawd mas hauv av nkus nkus li ces koj ua tsev rau koj ua saum ib nta wb nyob no na. Ces zaj txiv zaj laug ntawd ua nws mam li hu nws cov tub mab tub qhe tuaj thiab puab mam ua tsev zoo rau yim nplog ntawd nyob os. Ces puab ua tsev lawj na, puab nyob saum ib nta na. Ces puab tsis ua li peb Hmoob, puab nyob hauv av os. Mas thaum zaj txiv zaj laug noog na, noog tias koj nyiam li cas no na. Ces nplog nyiam nyob saum ib nta, kom hauv av tag tsis qas qas no na. Ces zaj txiv zaj laug ua lub tsev ib nta rau nplog nyob. Ces nplog ua tsev saum ib nta na. Ces has li no rau mej paub xwb mas. Mas zaj no ces kawg li no los, kawg li no mas kuv yuav tham ib ob peb lus lug nruas nplog hab os. Cov laug tham na, lug nruas nplog hab na, yog tus nom nplog na. Yam tas nws tej zaj muaj pob taub ces kuv tham ob zaug thiab ua ke. Mas luag cov laug tham li no, tas tus nom huab tais nplog na, Huab tais Nplog ntawd mas nws yuav yuav ib tug quas puj na. Qhov no ces has no ces kom suav dlawg txhob ntaus nqi li cas os. Huab tais Nplog ntawd mas nws muaj ib lub niam pag dlej yug ntseg na, tiam sis muaj kub hab no, mas nws yuav tau cov quas puj kws muab has, muab has no ces yuav has ib nyuag qhov lug tsis tshua xu phaj rau mej noog hab. Puab yuav, nws yuav nrhav ib tug quas puj kws qhov khoom ntawd na, tus kaus ple ntawd, muab has ces yuav has li no, has twb tus kaus ple ntev ntev no na, mas nws yuav nws muab tua, mas nws hu taag zej taag zog li, Moob los xij Nplog los xij tuaj no na. Nws nyob tus qab ntaiv, Nplog tsev rua puag saud, nws nyob tus qab ntaiv, mas nws saib ntsoov, Nplog los Nplog nav tob thoov, Moob los Moob nav tab na. Ces nws khoov tuaj hu tus qab ntaiv hu saib li saib txhua tus li no. Lug tham li no ces kuv tham no rau peb noog, saib tus twg qhov khoom ntev ntev no ces nws muab nyiaj rau tus ntawd, quas puj hluas nkauj los kav chawj li no, nws muab nyiaj ntau ntau rau no, ces nws coj mus nuv kub no. Ces nws saib taag zej taag zog li lauj, nws yog huab tais ne. Ces nws muaj lub pag ntseg no no mas, lub pag ntseg ntawd mas muaj kub mas yuav tsum muab cov qhov ntawd khi rua mas muab tso rau huv mas thaum twg kub tuaj nce tuaj rau nws, nws mas chua nta lug no. Luag yuav los tham li cas ces kuv tham li ntawd. Ces nws saib taag zej taag zog, ces tsis muaj tus kws qhov ntawd ntev ntev li no. Ces nws saib saib thoob zej thoob zog taag lauj, tsis muaj li, nws hu mab hu cu hu Nplog los saib txhij saib txhua tsis muaj li no na. Ces mam no na, nws saib tseem muaj ib tug Moob no na, tus Moob no na, nws muaj tus Moob muaj no, muaj qhov khoom li ntawd no, ces nws has tsuas yim Moob ntawd na, mej tus quas puj no mas qhov khoom mas thwb li kuv xav na, mas kuv yuav mas kuv yuav muab tua, kuv yuav muab nws tua mas kuv yuav muab qhov no hlais mas kuv coj mus nuv kub os no na. Yuav los tham li cas kuv tham li ntawd peb noog, kuj zoo kawg hab na. Thab nej txaus ntshai thab, ces nws yuav nyiam muab pes tsawg los kav chawj los tsis paub, thaum ub mas tej tuab neeg nqi taub hau mas yeej tsis kim heev thab, nyaj tsuas li 100 200 choj xwb, 100 200 maj xwb na. Thaum ub mas raws li cov ntxhais Hmoob puab yuav quas puj mas cov kws zoo nkauj tes puab tsuas yuav li 200 maj tes, 200 maj mas twb cov kws zoo nkauj puab has tau 200 maj os. Ces tej zag nws yuav muab 200 maj tes yuav tus quas puj ntawd thab na. Txawm yog quas puj los kav chawj, txawm yog hluas nkauj los kav chawj os. Ces nws them li ntawd, them ntawd tag nws yeej qha zoo tas nws muab tua no nws yog huab tais ne. Nws yog huab tais tes nws tas yuav muab tua no kuv hlais qhov khoom ntawd coj mus nuv kub no na. Ces koj muab lwm yam nqaj los kuj tsis nce hab no. Qhov ntawd ces kub ho nce ces koj thaum kub nce tuaj coob coob, tuaj noj coob coob ces tshuaj nra lug ces tau no na. Ces nws yuav tau tus quas puj ntawd na, ces nws muab tua na, ces nws muab hlais qhov khoom ntawd, nws muab chob rau ntawm tus nuv no lossis puab thaum ntawd mas xyov tias puas muaj nuv los tsis muaj, tab sis mas ib yam nkaus li kws thaum ub peb nuv nuv leev na, koj muab khi ib thooj pav tuaj hlua rau xwb los leev tuaj tum kiag tias chua nra lug xwb no tau no. Tej zaum nws muab pav rau, nws muab hlua khi rau ces nws muab pov rau ces cov kub nce tuaj tum coob coob ces nws mam li chua nra lug na. Ces luag hais li cas, luag hais li cas kuv kuj tsis paub hab, luag coj mus nuv kub no xwb. Xyov tias yog muab chob tej nuv los, muab pav muab pov rau ub xwb los ua cas na. Ces hais li no xwb, ces mej to taub. Ces muab hais tias ntuj tsis pab nws hab na, nws muab tuaj neeg tua na, ces muab qhov khoom hlais mus rau ntuj tsis pab nws hab na. Ces nws muab pov rau huv ces cia ib hnub ob hnub li kuj cov kub tuaj noj coob coob lawm no no mas, tuaj nce coob coob lawm no no mas. Ces nws rub kiag lug ces cov kub rub hab ces nws mas rub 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 yuav tawm yuav tawm tim ntug, kub muab nws rub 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 yuav poob plog dlej hab. Ces sib rub sib rub sib rub ntawd ces nws yeej yuav muab hais tias nws yeej poob kiag rau hauv plog dlej hab no mas. Ces muaj ib nram dlaav lub lub nyob saum ntoo qhuav, dlaav pheej lug muab ntseg ntawm nws lub plog dlej hab na. Ces muab hais tias tus dlaav yeej lug pab nws hab no mas. Ces kub muab nws rub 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 thawv qhov tho rau huv, thawv qhov tho yuav mus plog dlej, nws muab rub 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 thawv qhov tho rov qab lug, lawv sib rub li ntawd no na. Ces rub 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 li ntawd ces, tej zaum nws rub tsis yeej kub na, kub hnyav hab tej zaum kub muab zug dlua nws na, ces rub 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 ces nws ploj rau nram plog dlej lawm. Ploj rau nram plog dlej, dlaav nyob saum ntoo qhuav, dlaav ya plaws tsawb nkaus nws nraub qaum ces dlaav pab nws hab na. Ces nws muab nws rub kiag lug rau tim ntug na, ces mam kub nplam plawg lug na, hlua nws cab cab kub nplam plawg ces nws tsis tau na, nws tsis tau cov kub na. Ces nws coj los dlaav lug yug. Dlaav tas kuv pab tau koj lawm, koj tsum yug kuv lawm. Yog kuv nyob no kuv muab koj cov ntseg noj, tab sis mas tam sim no kuv pab tau koj, koj tsis tuag, koj tsum yug kuv lawm. Mas mej tub pum Nplog Amelikas tias puab yug dlaav na, dlaav puab yug puab khi ntawm txhais tes no mas nws nyob nws no, no ces puab, nws yog huab tais ne, nws muaj nqaj pub tus dlaav tag mus li na. Ces nws pub pub tus dlaav ces nws pub nws pub nws pub tsis taug no mas, nws pub tsis taug lawm ces cov laug tham li cas kuv lam tham li cas mej no. Nws hab lug tawb kaw tus dlaav na, ces nws coj mus txug ntawm qab tsuas na. Coj txug ntawm qab tsuas ces nws muab lug tawb dlov kiag rau hauv qab tsuas no na. Tus dlaav los moo moo hab, dlaav mus poob kiag mus khaum ib tsob nyuag ntoo, ces dlav tshab plab lawm hab, tes Nom Mib Cia na, luag tham li no kuv tham mej mloog, Nom Mib Cia pheej tuaj txav lub tawb na, txav nruj nreb nruj nreb nruj nreb, txav lub tawb khoob khoob kiag lub qho no. Ces dlav los dlav tshab plab hab no. Ces dlav cev txhawm ko taw mus tuab tsuaj tus Mib Cia no tias, tuab ke no tias nim no Mib Cia txaij ob peb nyuag kab ntawd os. Tsuaj no ces tsuab tsis tau, tsuab tsis tau Mib Cia. Nws tsuab tau mas nws tsis noj, tab sis mas nws tas thov kuas Mib Cia yuav muab txav kuas tu nws yuav tawm no no mas, tab sis mas nws nteg tsis tau na. Ces nws muab tsuab ces Nom Mib Cia txaij phab tav na. Ces los coj los tham, tham li ntawd, ces npam no nws tsuab tsis tau Mib Cia, ces Mib Cia tas, tseem muab kuv tsuab li no, muab txav kuas poob kuas tuag seb no. Txav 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 ces tsis yog txav qhov chaw kws poob ua, nws pheej txav ib sab na, txav txav tas lub qhov luj ces nws tawm plawg lawm na, nws ya plawg lawm na. Ces npam no tus dlav ho dlim lawm hab os. Mas hais no rau dlav paub xwb, mas yog tus Mib Cia ntawd txaij phab tav yog tus dlav tsuab os. Tham li no rau suav dlawg mloog, kuj zoo kawg hab na. Tus kws muab tus puj Moob tua txav qhov khoom mas kuv has tias tus ntawd mas nws yog tas txhob muaj tus dlav ntawd nws tuag, kub mus rub mus huv ces nws tuag na, tab sis mas tus dlav pab nws. Ho yog ntawm ob tug nplog kws pab tus Zaj Lab ntawd na, mas nim no mej pum has tas Zaj Sawv na, tus Lab Yeej na, mas nws ho muaj ib kab lab lab nyob huv tus Zaj os. Mas ib txha mas puab has tas, tus Zaj Sawv lab lab mas nws yog puab tsis ua tsuv ua rog lawm, puab tso suav tawg kub no, tab sis mas qhov no mas kuj hais tsis tau hab. Tab sis mas yog li kws zaj lus nruag no mas yog tus Zaj Lab Yeej no, tus Zaj Lab los kav teb chaws os, nws sawv nws ho muaj ib ntsuj lab lab na. Has no rau mej paub xwb, cov laug tham muaj tseeb os. Ho ntawm tus huab tais nplog kws xaiv cov quas puj ntawd mas tej zag ntuj yeej tsis tshua pab nws, yog tas tus dlav txhob pab nws ces nws tuag. Tsuas tas koj mus muab luag qhov khoom hlais ne, ces ntuj tsis pab koj. Ces kuv has li no rau mej noog xwb. Cov laug tham lawm mas muaj tseeb tseeb na. Ho zaj kws tus nplog tua pab nab tus Zaj Lab ntawd los muaj os. Nim no mej twb pum tas nplog ua lub tsev lawj sab sab hab nplog tsis ntshai zaj na. Nplog mas nyob ua dlej xwb nplog tsis ntshai zaj, peb Hmoob ntshai zaj na. Peb Hmoob tsis nyob puag peb tej roob sab sab kom zaj xob muab tau no xwb. Yog peb lug nyob ze, zaj muab peb os, rau tas peb tsis tau pab zaj ne. No mej paub, nplog mas nplog pab zaj lawm os, ces nplog tsis ntshai zaj na. Nplog tas zaj yuav pab nplog no ces nplog tsis ntshai na. Qha li no rau mej paub. Cov laug tham los muaj tseeb tseeb na. Kuv muab tham li no rau mej noog, suav dlawg kawm tej laug tej no hab. Nyob zoo suav dlawg na. Lam noog nws ua kev lam hlwb hab ua kev paub hab. Yug pab luas luas pab yug hab no xwb mas. Nyob zoo mej suav dlawg na. Bye.